Ada. Lu Saya kagak kemari mau ngapel. Lu kagak nahan ya. Biasanya ketemu di kali. Pakai datangin sekarang. Ketemu di kali saya nganyut. Hah? Abang. Nah, Seng, sini Seng. Sini dong Seng. Saya dipanggil Seng. Seng kagak ada asbes kok. Sayang. Sayang jadi Bahasa apa sih Sayang. Seng? Seng. Kayak Seng gitu loh, Pok. Seng. Ini barang apa sih? Astagfirullahaladzim. Sari, Sari jangan kebanyakan main sama Porita jadi begitu tuh. Abang sayang. Abang. Sing Seng. Abang kagak kangen apa sama Sari? Abang kangen kemari, abang sengaja datang kemari nemuin si Sari. Pas abang datang, oh no, ada ikan cupang. Ya mah diemin aja sih, Bang. Dah, dia coba. Cuma gede banget. Bentar ya Sari. Abang sayang. Pok, pok. Baba Aji, ada Baba Aji. Ada. Lagi ngapain? Sang, seng, seng dia, sengkleh tuh dia ya. Ada dalam. Lah sengkleh mau jadi begini. Ya ini dia sang, seng, sang, seng. Saya kan mau ngobrol. Dulu gua mau ngamanin dulu. Di... Deh orang gimana? Pok diem-diem ya. Abang, abang demennya sama Pok itu sama Mama Ayah sih, Bang? Ya enggak mungkin lah, masa abang sama julung-julung? Ya udah pasti sama Sari dong. Eh, lu boleh ngeliat gua tuanya. Lah emang di mana mudanya? Kelapa tua santannya kental. Cakep kan? Cakep. Udah gua cuma kasih tahu doang. Lah bukan mantun. Bukan. Sari, Mendingan sama gua pengalamannya banyak. Jangan. Dicium dikit kulitnya copot, Bang. Buset, si Sari ya? lah si Sari ya. Iya. Dikira gua apaan kulit? Biar begini gini kan empo di sini nih, udah yang ngerawat Sari dari kecil, bener nggak Po? Lu kalau kagak ada gua lah, elah, lu masih kayak segini nih, masih cebong kentet segini. Kayak apa? Cebong kuntet. Semana? Segini. Terus Sari dikasih makan bubur segini. Terus nambah lagi segini. Nah, makan makan ketan segini nih dia nih. Nah, makan gabus pucung. Ah, gak kagak mau ngalah. Lah kita kagak nyampe ke sana. Sari. Abang itu kangen sama Sari sebenarnya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Jadi dia bener, Bang. Alhamdulillah ya. Aja. Mohon ya. Subhanallah, subhanallah. Sih, maaf, maaf, maaf. Ya Ika, Maaf Allah Akbar. dia harus jemput. Iya, Setiap pagi harus banyak istighfar. Subhanallah, alhamdulillah. Tahan dulu, tahan dulu. Subhanallah. Maaf, Ji. Lah, Pak Haji lagi digeret-geret baik. Maaf, Ji. Dia lagi Kita pacaran aja udah, Iya, Bang, di maaf, Ji. sini. Dia ngapa? Ini tasbih. Subhanallah. Subhanallah, ini tasbih. Lah, tasbih kagak pergi, pergi ke situ deh. Dari Arab. Arab mana? Arab mana? Arab Krukut. Arab Krukut. Gue lagi zikir, namanya gue mah habis dari masjid ya. Habis tahlilan, wirid apa, ke Johor. Johor jangan sampai kita lupa ke Asar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, kalau nemu kambing tinggal masukinnya leher. Ji, geret aja ini. Tadinya mainnya tasbih penuh Rita. Oh, penuh. Gue bingung, tinggal talinya doang pada Lah, mau. Allah. Aneh orang bojong ini gue juga bingung bisa begini. Ampun, ampun. Jadi dah gue mah yang penting kita kan sadar. Ya, walaupun dengan apa? Subhanallah. Assalamualaikum Mbak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa subhanallah? Subhanallah. Lah cium tangan ini. Lah, kapan kita pesan rumah, Ji? Eh, orang Islam walaupun selupa wajib namanya hukum cium tangan. Ya, cium tangan Allah, Ji. Ya, dia tamu. Saya tamu. Ya, lu kan punya apa nama bujang. Menghormati Pak Haji. Lah kalau gak ada gua gaji lu, gua potong cengkok. Dia pergi haji apa Mekah apa kagak ya? Tuh, condet. Belas dikit. Anu, Yang arah Cililitan. itu apa sih namanya itu? Apa? Aduh, deket Taman Mini. Mana? Pondok Gede. Subhanallah, subhanallah. Allah. Subhanallah. Mbak Haji. Ah, lu dong. Iya. Lah, ini. Gampang. Iya. Salaman, salaman. Eh, Eh, Kan kita kan namanya tamu. Lah, iya tamu. gua Pak Hajinya. Dan tadi gua serumah terus salaman juga. Wajib. Yang tua kan kemarin. Ya. Nih muda. Lah ini kagak kelar-kelar nanti deh. Tahu jadi gua puter-puter di situ juga. Sari, lu bukan begini kita, lu juga orang tua. Nah, itu contoh buat penonton. Sama orang tua harus cium tangan, wajib. Begitu Bang Omar. Iya. Iya. Jangan apa? Seng, Seng Sari. Seng. Ini bergaul di mana sih? Sari lagi sangsing-sangsing bae. Saya pakai asbes. Baji. Kemon, kemon. Iya, Mas. Come here, bukan kemon. Yang begini ngomong bahasa Inggris. Pembantu pakai nyalain, potong tinggal juh setengah. Ya Allah, udah justru nggak bayarnya kena 15. Sari, Iya, Be. siapa? Seng. Seng. Nah, itu mah yang di Ragunan, tak? Ya Allah, makanya nonton TikTok. Oh, iya, hah? Sarang dia. Iya. Itu babe apa sih? Ya itu masih di Ragunan. Apaan sih? Gua gak paham. Lope, lope. Oh, lo. Lopenya, lopenya. Lopenya sih. Cintanya aku pada kau, Paham gua. padamu. Subhanallah. Kagak Babe ini kelar. nyamperin bae Bang Jampangnya, Be. Bang Jampang. Aha, am, galau dan apa sih lu? Ini si Jampang yang katanya pacarnya tak pacar lo. Iya. Baji, Gua mah nasihatin Apa lu. sih lu ngapain aja sih? lu? kenapa Baji? Buru-buru berang. Lu jangan deketin si Sari. Wah, lah, Si Sari udah dilamar sama Mandor Jun. Gua maaf aja, Mbak. Maaf dah gua bukannya gua ngelarang lu. Gua kesian. Baji. Iya. Baji tahu kan siapa Mandor Jun? Tahu. Anteng-antengnya company. Nah, Emang Baji rela kalau Sari jadi bini mudanya Mandor Jun? orang galak, orang puas, kaki tangannya company apa. Lagi ada tetamu kayak ini. Bininya banyak. Iya. Iya, jadi yang ke berapa gua nggak tahu. Haji Jole udah ngundang. Oh, buat